Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí beggún bála asó buli yóre. Añí yián tókkan video clip di diya, 1 minute 29 second. Zará Burmese fori zano, ere screen or maze dahá de leká ekkán yián fori fariba, yián maze ki lekí de, Naypyidaw atthúe de, Naypyidaw atthúe, Naypyidaw lla buli yóre. Naypyidaw maze mari félaiye, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol ege za. Dehó din bekkún bum ókkol in. Naypyidaw maze mari félla, hoó de, Min Aung Hlaing ore mari félla, nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze mari félla, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoó de fúniba. Burmese buzá no foribo, onora andaz buzi fariba. Dehó din bekkún bum ókkol ere ókkol. Bóut screen or maze leká asé, Naypyidaw atthúe de, Naypyidaw maze mari féllaiye. Te ere hotá hoó din, Burmese or maze hotá hoó din, dase, PDF hoó de uá. PDF decóittare hefazot goríbolla zin PDF ókkol tuli diye, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF dase hailla binna PDF ókkol toiyar óiyere dase aijja Naypyidaw foijjonto mari félaiye taráttu hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Iín Rohingyar hísab maze Rohingyar loiyere dase nai cin goille Rohingyar átiyar dóijje de party iín bout age. Borma azadi óiye de yíalotí Rohingyar dase átiyar dóri aiyé de, tolai ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggúa undur holoddo banai no fare. Mani hotá hoitám saidde ki, mani hotá hoile beci lamba hoó, añí lamba no hoinné. PDF hoó de iín dase hailla binna uçíyore aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói goijjé. Iín kiyór zoriya hoi faro né? Hotá yián hoibolla saidde añí. Ó Rohingya ókkol iín kiyór zoriya hoi faro né? Ettefak hoó de zinis yiánor zoriya. Ettefak hoó de yiáne ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoó de yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoó de zinis yián. Baadallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobby gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre dase Naypyidaw mari félla, ei Min Aung Hlaing ore mari félla, en hoi ettór ostor ókkol zodi dahái beradde óile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 60 bosór fán zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre dase genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattu elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole iín gorí no farir. Bana sirif Rohingyare niki terrorist hoó de? Kene insáf gorí bái, hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar dase politics loi kiyólla duniyar lobby gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara dase, hé, koumi hon ekkán gorí aile iín terrorist buli tará duniyai hoibar agottú hoçé zai tará, giya gorí goi, théle goi. Kulata magat zai, OIC zai, eçe eçe zai dase tará dorhas ókkol mare goi. Iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára lorai gorí, gorí ar bútottu no, ó suddir begairot ókkol. Ó suddir begairot ókkol. PDF hailla binna uiththé de. Ítara duniyar e kule am zodi endilla gorí gorí faredde óile só video clip iba. To Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo de hosé? Terrorist hoi no fara bana, Amerika iyot asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICC ar de ICC, ICJ ye, United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diye, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nai né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzóiyo de kolo, politics kiyólla iyót beçai no kol. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diye de. Amerikar yar ICJ r faisalar agottú, ICC r faisalar agottú, United Nation or faisalar agottú, Amerika ye officially kiyólla hoi diye de. Rohingyare genocide goijjé en kiyólla hoiyé de. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítalla rasta kúla raikké de. Duniyai terrorist hoi no fare fán. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoddé no né? Politics tuáñra buzá hoddé no né? Iín buzá no foitto né? Officially elan goríbar, giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler eri, héttu dase tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggúa koumot loi uggúa jomaat asé, íbare terrorist horáibo buli. Amerikaye agottú ar Sinor zaiye sóitanai gorédde dekér, Sinare norom rakíbolla buli Amerikaye dase agottú elan gorí diyé de no né? Duniyai honódino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla loré de ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no né, Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre elan gorí diyé de. Genocide goijjé de uggúa koumolla, koumottú. Ítarattú hát kuni maf. Uggúa koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, ítalla hát kuli maf. Ítalla bout kessú goríbo, ítara genocide goijjé, ítarare Ítara mukabela goríbo, ítarallá fight goríbo, ítarallá tolan goríbo. Ki zani fúni no Amerikaye hoói diyé de, Amerikaye eén hoibo néki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo eén hoibo néki?